Hello, along with Mingla ba. I'm seeing you do shiny money, just like body. The money is in my garden. Let's get to the things I live with about it. Man was so ago, the beginning of the channel with my mommy. B, blood document on your mommy. Fish the audio of mommy. This is a segura. It was saving you like mommy. Call him out, wink, call him into like mommy. Oh, it is your mother. Put table you like mommy. Are you mother? Tima. 0.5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 
ှင်းလိုက်ပါမယ်မိဒီနာကမိမိတို့နဲ့တက်တဲ့ပုံစံလေးတွေကိုဆွဲပြလို့ရပါတယ်ဒီတံခါးလေးပဲဆွဲလိုက်ပါမယ်ဒီနာမှာကလေးရှားပဲမောက်စုကိုဖြည့်ဆွဲလိုက်ပါမယ်ဒီဇယားကိုဆိုင်ဆိုးရှင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီမှာ shift high ရဲ့ shift y ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒီ shift high ကိုတော့2ပဲထပ်လိုက်ပါမယ်ဒီ shift y ကိုတော့3ပဲဖိတ်ထပ်လိုက်ပါမယ်ပြန်အန်တာခလိုက်ပါမယ်ဒါဆိုဒီမှာဆက်ရတဲ့ရလာပါပြီဒီနားမှာစာရေးရှင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ shift လေးမှာကလစ်ရက်ကလစ်ထားလိုက်ပါပြီးရင်ဒီမှာ edit text ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒီ edit text ကိုလည်းချိန်ချလိုက်ပါမယ်ဒါဆိုဒီနားမှာစာရေးလို့ရလာရပါပြီဟုတ်တယ်ကိုသွားပါမယ်ဒီမှာ font ကိုတော့မိမိလို့နှိပ်တဲ့ font ပုံစံလေးထားပေးလို့ရပါတယ်ဒီဦးဇာလေးပဲထားလိုက်ပါမယ်။ဖောင်းဆန်းကတော့ဆစ်ရှိယူလိုက်ပါမယ်။ပြီးရင်ဒီနားမှာစာရေးလို့ရပါပြီ။ဒီအန်တက်ခလိုက်ပါမယ်။ဒီနားမှာတော့မိမိတို့နှိုက်တဲ့အမီလေးတွေကိုဖြည့်ပေးလို့ရပါတယ်ဒီအန်တက်ခပါမယ်နည်းရလိုက်စားဒီဖောင်းကို sorry ဒီနားမှာ speed back ပါမယ်ပြီးရင်အန်တက်ခပါမယ်ဒီနားမှာဒီပုံစံရေးပုံနေတယ်ဆိုရင်တော့ဒီနားမှာကလေးပြန်ရှာပါမယ်ပြီးရင် best spin နဲ့ပြန်ဆုပ်ပါမယ်ပြီးရင်ဒီအစလေးစက်နှက်လိုက်ပါမယ်ဒီနားမှာလည်း best spin နဲ့ပြန်ဆုပ်ပါမယ်ဒီနမှာဒီစာလုံးမှာဒီကျင်ရတဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းကျန်းရှင်နေဆိုရင်တော့ဒီစာလေးရာကို select ပြလိုက်ပါပြီးဒီမှာ paragraph မှာ learn alpha gas spinning ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒီအစားလေးကိုလည်းရှင်းထည့်လိုက်ပါမယ်ဒီနမှာ 1.0 ထည့်လိုက်ပါမယ်ဒီမှာနည်းနည်းတော့ကျင်နေသေးတယ်ဆိုရင်တော့ဒီမှာဒီအစားလေးကိုတစ်ချက်ပြန်နှိပ်ပါမယ်ပြီးရမော speed after paragraph ကိုနှိပ်ပါမယ်ဒါဆိုဒီမှာစာလုံးလေးကျန်းတော့ပါပြီဒီစာကိုဖောင်းပြောင်းရှင်နေဆိုရင်တော့ဒီမှာဖောင်းဆိုပြီးရှိပါလေဒီနားကမိမိတို့နဲ့တက်တက်ဖောင်းပုံစံလေးကိုပြောင်းပေးလို့ရပါတယ်ဒီပုံစံလေးထားရှိနေဆိုရင်တော့ဒီနားကိုကလေးတစ်ချက်နှက်လိုက်ပါဒါဆိုဒီမှာဒီပုံစံလေးရလာပါပြီဒီစာလေယာလေးကိုဒီမှာဒီဖားလို့ပို့ရှိနေဆိုရင်တော့ဒီမှာ left ဆိုပြီးရှိပါတယ်ကီးဘုတ်ကဆိုတော့ counter align ကိုနှိပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါဆိုဒီစာသေးတဲ့ဒီမှာအလိုဒီမှာဘေးတို့ရလာပါပြီအလေးမထားရှိနေဆိုရင်တော့ဒီမှာ center ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒီ center လေးကိုလည်းရှင်းထည့်လိုက်ပါဒါဆိုဒီမှာအလေးကိုရလာပါပြီဒီမှာညာဘက်မှာထားရှိနေဆိုရင်တော့ဒီမှာ right ဆိုပြီးရှိပါတယ် keyboard ဘက်ကဆိုရင်တော့ control r ကိုနှိပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါဆိုဒီမှာညာဘက်လေးကိုရတော့ပါပြီဒီစာလေးရလေးကို justify နဲ့ထားရှိနေဆိုရင်တော့ဒီမှာ justify ဆိုပြီးရှိပါတယ် keyboard ဘက်ကဆိုရင်တော့ control j ကိုနှိပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒီပုံစံလေးပဲထားလိုက်ပါမယ်ပြီးညာဘက်မှာ click ရှာပါမယ် enter ခါပဲစာလေးရကို auto generate ရှာလိုက်ပါမယ်ဒီဘုဒ္ဓလေးပဲထားလိုက်ပါမယ်။ဒီနေ့မှာပုံရိပ်တွေပေါ်ယူရှိနေဆိုရင်တော့ insert ကိုသွားပါမယ်။ဒီမှာ picture ဆိုပြီးရှိပါတယ်။ဒီ picture ကိုလည်းရှင်းနေပါမယ်။ပြီးရင်ဒီနောက်ကမိမိတင်ထားတဲ့ပုံရိပ်တွေကိုယူလိုက်ပါမယ်။ပုံမှန်လေးမိမိတို့နှိပ်တဲ့ပုံရိပ်တွေကိုထည့်ပေးလို့ရပါတယ်။ညီမတို့ဒီပုံကိုဝေးချလိုက်ပါမယ်။ဒီနေ့မှာ click share ရှာပါမယ်။ပြီးရင် insert ကိုနှိပ်ပါမယ်။
Tak ada di mana ya lah, tapi di mana ni nanti beli bami. Di mana saya suruh ini soina, di mana hari awal subuh siapa de, di hari gora, wain betalai bami, wain gule, wain betalai bami, pi ada kalai bami. Di sana aku apun ini tengah ini soina, di mana makal isha bami, pi yang best pi na pensok bami. Di ni thale mah thale bami, di mana di mana Jafaru yesi ni soina di bawah format ni, position ni word ni semua yulu mian bahu, hong tu kotor bahme, hong mah di mah, angkak angkak suwis bahle, kau bengal sana kantor awak ni lu jah bahle, di bawah ni betalai bahme, di awak kopi bosi ni soina di mah shipli makan isi aja bahme, di pungli jane di saya lihat ni ko, kelihatan mian bahu. Di sini lego, kalau di sini sebenarnya di mana pemega di negara memilih nanti dekat lagi lego tipe lu jawab ni, di mana sih kalau memilih nanti dekat lagi lego tipe lu jawab ni, di mana ni betulai bami, dia aku kopi bos ini sebenarnya kibo boga kantor eh ada yang guna beli kopi bola bami, di mana ni bola bini sebenarnya kopi bola jawab ni, di ni saya betulai bami, pi di lian aku go. Siapa pun yang selesai beli bami, pilih kira baga kantor ye, ada yang guna beli kopi boleh bami. Pilih kantor ye, ada yang guna beli kopi teh boleh bami. Ina mah dilihat lego, apa ni ni dina bami. Selesai guna di siapa pun yang beli ya bami. Di sana ya, di poli ya, kau selepas itu mian bahu. Pih, ayo kita poli di lepas bahu. Pih, ni lepas lepas bahu. Di ni tak betul lepas bahu. Di bumi ini, di nama kelisha bahu. Pih, ayo kita ni lepas lepas bahu. Pih, di nama kantor ada guna beli kopi boleh bahu. Di mana mana kantor ada guna ber? Di kantor ada guna ber kopi teh boleh bami? Pih, ayo kita ni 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 ya selesai bami. Di saya lego, kopi, sorry, di saya lego pih tahu sini soina, kau baga kantor pih kau naik lepa. Di mana kopi suwe siapa le? Di mana memang tahu itu saya, ayo ada lego, tipu lu ya bade. Di nama, lego tahu sini soina, di nama, post pih jalan lepa. Pih, di mana pih tahu suwe siapa le? Di mana memang tahu itu, saya go jual lepa, pih pih kau naik lepa. Pih, pih, guna lepa dah sana di saya le tua lepa lima. Dah sini, ni mana ni sih jauh le, tengah dah lego, nanti lima belum jenih bade. Ni mana di tengah dah go, jangan dah le sini lah. Lain, saya sekarang le lalu lepa ono. Cepat dia ada le alang go, cepat dia bade.